Dammaw Zomi, Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Ong Boih hi. Tuni January 14, 2022, Laithai Friday nitak kong tangko ding theihhuai thumanpha thu tuamtuam thulu 15 kihel ding hi. Income tax tawh kisai theihhuai thu pawlkhat thupuak kim tax service nukimte. 2021 income tax pen tu kha January 22, 2022 a kipan IRS ten electronic e-file tawh file sak thei ta ding uh ahih manin a tuatkhol nuamten kituatkhol thei ta hi. Tua ni ciang IRS zum ah electronic tawh kikhak thei ding hi. Tukum a a nunung tax file theih ni pen April 18, 2022 ni ciang hi ding a, kum dangte sang hun tam kingah zaw hong suak hi. Thumna, business neite S corp ahi zong corporation tawh a file ten March 15 ma a file hamtang kul hi. Lina, hih due date ma file theih lohna khat peuhpeuh na neih uh leh IRS te i gapna penalty tawh kipelh nading extension a kici kha 6 sung file hun ngetbehna hih kul hamtang hi. Ngana, tu kha January kha sungin ah IRS ten lai letter 6475 economic impact payment stimulus thumveina le letter 6419 advance child tax credit naupangte ading tax sum hong piak khol 2021 sungah bangzah ngah cih na laite hong khak ding uh hi. Tua lai pen hoihtak kem in tax file ciang tawi hamtang kul ding hi. A zenzen in tua laite ngah lohna khat na neih uh leh tax file ma in stimulus thumveina le naupangte ai tax sum ngah kholhna teng bangzah ngah lian hiam cih na bank statement te na en unla, sign na bawl khol un. IRS.gov ah online account portal kihong thei a, tua pan zong ki-en thei hi. Na ngah zah uh a man sitset in theih ding a kisapna hang pen kumpite i record le ATAX file na i gen kituak kei leh tax refund sum ngah ding pen hong zekai toto beh ding ahih man hi. Gukna, advance child tax credit pen 2021 aitang hong piak khol uh hi-in kum lang kha 6 ai hong kipia khin a, tax file ciang kha 6 ai hong piak beh ding uh hi. Naupang kum 18 a cing nai lo ten qualify ding hi. Hih sum a ngah nai lote zong lunghimawh kul loin tax file hun ciang hong claim sak kik thei ding uh hi. Income nei lo a naupang neite ading zong hih credit pen vaihawmsak uh a, a thei nuamten Kim Tax Service ah na na dong un. Sagihna, IRS website pan thuzaksakna ah COVID-19 hanga IRS sum nasem mi tampi khawl uh a, nungkum tax te zong honpi khat mansiang thei nai lo uh ci hi. Ahi zongin 2021 tax pen a hunin file veve ding hong hanthawn hi. Giatna, tax file ciang i nasep le i sum ngahna tawh kizui in forms lai hong kikhak ding a, a tamzaw i ngah theih tax forms te pen khatna ah company nasepna pen W-2, hih pen January kha bei pan February kha kipat lam ah hong kikhak ding hi. Nihna ah contractor te ading 1099 NEC, thumna ah unemployment a ngahte ading 1099 G, lina ah 401(k) le IRA pan sum na thoh le 1099 R, ngana ah stock le cryptocurrency pan 1099 B, gukna ah mawtaw hawlte gentehna Uber le Lyft, cryptocurrency brokers pawlkhatte kiang pan gentehna Coinbase te pan 1099 K, sagihna ah health saving account neite ading 1099 SA cih teng hong khak ding uh hi. Hih forms te na ngah ding om le hong tung va dong ahih kei leh website pan a kiprint theih mateng ngak hithiat inla, na lai teng a kim ciang file pan ding hoihzaw hi. Kim Tax Service pen IRS pan license ngah Zomite i tax firm khat hi a, Nu Kimte zong AFSP certified khinta hi. IRS te direct in a mite customer te ading hopih theihna certificate nei hi. Tua ahih manin Zomite ading tax tawh kisai a kisam bangbang hong huh thei ding hi. Tu ciangciang tax tawh vaibuai a nei pawlkhat zong vaihawmpih in a gualzawhpih tampi tak om ta hi. Phone, text message, Viber le Facebook Messenger te pan a hun ciangtan om lo, anytime in kizom thei ding hi. A kizop nading phone number Nu Kimte 561-358-6706, Nu San 918-703-8454, Nu Siam 704-441-7440. Email kimtetx@gmail.com, address 9624 South 67th East Avenue, Tulsa, Oklahoma 74133 ah kizuan thei den ding hi. Tulsa le a kimnai a om Zomi a kuamah peuh in thapia a i zuat tek nadingin ZNTV panin kong hanthawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Whirlpool sunlam sem ding mi 30 kideih beh. Naitha dollar 16 le pia 50. Nasep hun zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Whirlpool zanlam sem ding mi 49 kideih beh. Naitha dollar 17 le pia 75. Nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3. Nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Nasep siauh dan ding a muna siau nuamte adingin Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200, Tulsa, Oklahoma 74146. Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pana siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kingen thei ding hi. Zotlang PhD ngah thak lungdampihna. Zogam Tedim gamhuam Valvum khuami Yangon khuapi a teng Pa Lang Khua Pau le Nu Cing Khan Dimte tapa Pu Sukte pan khang 16na Tang Go Muan Sang Sangpu in Bournemouth University, UK panin a beisa December 13, 2021 ni-in PhD in Computer Science tawh gualzawhna hong ngah thei ahih manin ZNTV min tawh lungdampihna lianpi i puak hi. A beisa 2017 kumin hih university mah ah Masters of Computer Science, MSc lukhu nel kai a ngah khin khat zong ahi hi. Graduation pen COVID-19 Omicron hangin om thei nai lo phot hi. I biak Pasian in Dr. Sangpu a neih lai masuan khempeuh ah a thupha namcin hong piaksak lai ta hen. Zogam thuthang, Theizang ah kikapna piang galkap khangsote sagih si. January 12, 2021 ni-in Kawlpi pan galkap 100 val Zogam ah kahto hi. Khaikam gate pan khualzin mipi mawtawte khaktan in tuate tawh paito khawm uh hi. Tua ni zan galkapte Theizang khua ah giak uh hi. January 13, 2022 ni zingsang nai 10 hun pawl in Theizang khuakhung ah kikapna khatvei om in galkap sagih si in mipi galkapte bangmah ci lo uh hi. Tua ni mah in nitak lam nai 2 hun pawl in galkapte in Theizang coffee huan ah mipite inn thum halsak uh hi. December 25, 2021 ni ah galkapte hong matsak CDM Sayin tangvalpa zong lampi le munte hilh dingin hong tonpih uh a, ahi zongin Theizang khua pan taisuah in suakta hi. Hih kikapna ah PDF Zoland, CDM Sayin, Zogam Army, PDA cih teng kigawm in mapang khawm uh hi. Tulaitak galvai lauhuai dinmun ahih manin mipite kuamah khualzin gamvak lo dingin thutangkona bawl uh hi. Pa Lang Khan Do luanghawm kituah. Zogam Dalkhai khualui a teng Pa Lang Khan Do kum 71 pen a beisa July ni 3, 2021 ni-in COVID-19 natna tawh Tonzang zatopi panin hong nusia in, tua hun laitak khuahun hoih lo lua ahih manin a luang puak ding kiphal loin Tonzang ah kivui hi. Khuahun hong hoih deuhna tawh kizui in January 11, 2022 ni-in a luang lakhia kik in a tenna Dalkhai khua ah puato in a beisa June 14, 2021 ni-a hong nusia a zi Nu Nok Khan Cing kum 66 kiangah vuina nei uh hi. Kha sagih sung bang lei sungah kiphum himah le a luang sia het lo ahih manin lamdang kisa mahmah hi. Mun tuamtuam a om a tate teng in lungdam kohna nei in Pasian thugenna cialpi tawh thuah uh hi. Speaker dingin Reverend Vum Khan Pau in zan thum hun zangin khanlawhna nakpi in piang hi. Hih cialpi ah khual pana a paikhawm mipi 260 val pha in lawhcing mahmah cih thu kiza hi. Tedim ah meitang a muh le kap. Tedim khuapi Phualsat khah lai-ah 279 galkap len pan galkap khangsilte in nitak nai 8 pan zingsang nai 6 kikal vak ding kham uh a, nitak nai 8 sat khit meitang a muh le PDF te hi dingin ummawh uh ahih manin galkap len pan thau tawh galkap pahpah uh hi. A beisa 2021 kum December kha a kipan Tedim galkap Tajimu pa in nitak nai 8 a sat khit zawh cycle meitang, mawtaw meitang a muh le kap khuan pia hi. Tedim le Lamzang, Tedim le Lailo kikal ah cycle le mawtaw meitang a muh le Tedim galkap len pan thau tawh galkap uh hi. Tedim galkap Tajimu pa pen a beisa hun in Thantlang gam a galsimna ah tuahsia in a khel liam ngei khat hi a, gilo mahmah hi ci-in tualsung mite in gen hi. A beisa 2021 kum December kha sungin Kawlpi pan Tonzang lam manawh vanpuas ket mawtaw thumte galkap len gei a nawk ciangin zan nai 10 sat ta a, Tedim galkapte in khawl un ci-in thu pia hi. Vanpuak sket mawtaw thumte khawl loin paisuak uh a, mawtaw hawlte galkapte in kap uh hi. Sket mawtaw hawlte mi thum liam uh a, Tonzang zato pan Kawlpi zato ah kipuak hi. Kawlpi zato ah a lum a liam mi thum lak pan khat in hong nusia hi ci-in tualsung mite in gen hi. January 11 ni nitak nai 7 le nai 8 kikal hun pawl in khangnote cycle 10 val tawh Lailo lam manawh in cycle mei tangsak uh a, galkap len pan galkap council te in a gal muh ciangin PDF te sa uh a, thaupi tawh thum vei kap in thauneu tawh 100 vei val kap uh hi. A si a liam kuamah om buang lo hi ci-in tualsung mite in gen hi. Zogam ah CDM lutte profile kingen. Zogam Tedim, Tonzang, Cikha le Khaikam khuapi sungah a om department tuamtuam pan CDM lutte profile nungthu khempeuh galkap council thupiakna tawh January ni 6 ni in kikaikhawm hi. Chin State Galkap Council zum pan thupiakna a om bangin township khempeuh a om CDM lut kumpi nasem nasepna pan kihawlkhia khinte le kihawlkhia nai lo CDM lut lai kumpi nasemte profile omna cihteng January ni 9 ni-in a nunung penin puakgaih dingin Galkap Council in thu pia hi. Zogam bek hi loin Kawlgam bup a om CDM lutte profile omna kancian in palikte mansak ding Min Aung Hlaing in thu pia khin hi ci-in Kawl media pawlkhat in gen hi. Hih thu hangin Zogam a om CDM lutte kipatau a, sunkal le zankal in Galkap Council in hong matkhak ding kidah mahmah hi. Sum ngahna om nawn lo ahih manin nek le dawn ding i haksat banah mundang ah kihep nading lamsap zong a kinei lo hi ci-in CDM lut sangsia khat in a haksatna pulak hi. Weibula ah galkap council te tampi si. Chin State Falam gamhuam Weibula khuapi lam manawh in galkuan ah a hong pai galkap council te le CNDF te January ni 6 ni-in kikap uh hi. Galkap council in lokuan tualsung mi nga man uh a, nih khah kik in mi thum kidalna lum bangin zang uh hi. Weibula lam manawh in galkuan hong pai galkap council te PDF Kalay, CNDF, Zomi PDF, RKDF, Pa Ka Pha te kipawl in kikap uh a, kidona khauh pai mahmah hi ci-in PDF Kalay in pulak hi. January 11 zingsang nai 9 pawl in CNDF te mainsia galkap council in sikha uh a, tampi si thei ding ci uh hi. Kidona om ahih manin a si a liam phazah thei man kei ung. January 11 ni sun nai 2 hun pawl in galkap council te tawlngakna mun ah CNDF te in buluh in kap uh a, galkap council te 15 si in tampi liam cih thu kiza hi. Hakha ah galkap council in laihawm. Chin State khuapi Hakha zato Lamka ah January ni 10 zingsang nai 10 le lang hun pawl in galkap council in khangnote zawhthawh thu tawh sam in Hakha lai tawh ki-at laihawmte innkim ah hawmsak pan ah lampi a mi pai teng khempeuh zong ban hawmsak uh hi. Hakha lai tawh ki-at laihawmte sungah NLD, CRPH, NUG, PDF te migilo kipawlna hi. NLD in 2022 kum kitelna ah me gu uh hi. NUG in PDF thautawi kipawlna phuan in gamsung buaisak hi. PDF te in Thantlang hal uh hi. Mindat PDF te in mawtaw khat ken ah kiasak uh hi. Buddhist phungzi khat that uh hi. Galkap Council in gamsung a daih khit zawh kum 2 a cin ciang kitelna bawl kik ding hi. NLD, CRPH, NUG, PDF cih kipawlna teng a hu a panpihte kigawt ding ci-in mipite theihkhelh nadingin a vaihawm galkap council in laihawmna ah mipite khem in laihawm uh hi. Hakha ah galkap council te laihawm a sim thei lo tualsung mi tam mahmah hi ci-in kigen hi. CDF Mindat in galkap council te ambush. January ni 10 ni-in Mindat pan Matupi lam manawh galkap mawtaw 90 te lamkal pan CDF Mindat in mainsia in ambush uh a, galkap 20 a tuanna mawtaw khat ken ah kia hi. January 11 sun 12 hun pawl in Mindat le Matupi kikal tai 39 na ah galkap council te le CDF Mindat te kikap uh a, galkap council in thaupi tawh kap in CDF Mindat te a si a liam om lo uh hi. Matupi lam manawh in a pai galkap council mawtaw te tai 42 na ah CDF Mindat in nitak nai 5 hun pawl in ambush in kap kik uh a, galkap council te li si uh hi. Mindat le Matupi kikal tai 45 na ah galkap council te mawtaw a pai laitak CDF Mindat in a thumveina mine siah in puakkhamsak uh a, galkap council te thum si in tampi liam uh hi. Matupi ah kidona khauh pai tektek. Chin State Matupi a om Khalaya 143 galkap len pan galkap council te January ni 5 ni in number 2 CDF Matupi len omna lam ah galdo dingin galkap 100 kuansuk uh a, CDF Matupi, CDF Lautu, CDF Mara le CNF te kipawl in do uh hi. Hih kidona ah mipi lam galkap kipawlna in galkap council te um cih uh a, 60 kaplum in 40 gamlak ah lau in taimang uh hi. January ni 6 ni in Kelong le Longlo khuata a teng tualsung mi kum 13 gual khat le kum 40 pan 60 kikal mi 10 man uh hi. Galkap council in a khut le hen in temta tawh a gawl at a, a vekun thatlum hi. January ni 10 ni in Matupi le Paletwa kikal a om Khamaya 304 galkap len a om galkap council te CDF Matupi in thakhat thu in buluh in kap uh a, galkap council te thum si in tampi liam uh hi. CDF Matupi in galkap council te thahna thuak tualsung mi 10 te ading phu ka lak kik na uh hi ci-in CDF Matupi in tangko hi. CDF Matupi le galkap council te kidona hangin Matupi gamhuam khua 30 pan tualsung mi 2000 val Mizo gam ah galtai uh hi. Kanpetlet ah galkap li kikaplum. Chin State Kanpetlet khuapi ah January ni 8 ni zingsang lam in galkap council te kitawng uh a, amau le amau kikaplum uh hi. Tajimu a kihel galkap li si hi ci-in CDF Kanpetlet in gen hi. Galkap santhum khat in Tajimu kiang zatui kibawl khuan a ngelh le pia lo ahih manin kitawng uh a, galkap santhum pa in Tajimu bawk thum pa le a nautang khat kaplum a, amah le amah zong thau tawh kikapin si hi. Hih a si galkapte pen Kanpetlet tan 10 sangin a busate hi ci-in CDF Kanpetlet in pulak hi. Chin State ah 160 val kithat. Ukna buluh zawh February ni 1 ni a kipan December 31 ni dong kha 11 sung Chin State ah galkap council in tualsung mi 163 that hi ci-in Institute of Chin Affairs, ICA in January ni 6 ni in tangko uh hi. Chin State ah tualsung mi 160 val thahna a thuak dan pen galkap council in khuata ah lut in thau tawh a kaplup om, galtaina ah thabei in zatui nek ding nei lo a si. Galkap council in mine siah sikha in a si, a mat khit ciang vuaklupna hang a si, a luang zong pia kik lo in galkap council in a haltum zong om hi. Numei 17 kihel tualsung mi 87 le tualsung galkap 76 kihel hi ci-in ICA in pulak hi. Tamu Zebet Thong PDF in buluh. Sagaing gamkhen Tamu gamhuam Okphu Kanmawng Zebet Thong Tamu PDF in January ni 10 ni zingsang nai 5 hun pawl in buluh in kap uh ahi. Hih kikapna ah Zebet Thong bupa le a zi a kihel thongcing palik 16 si uh hi. Tamu PDF te nih si in li themkhat liam uh hi. Tamu PDF in maikha February ni 1 ni hileh ukna buluh zawh kum khat cing ding hita hi. Non CDM kumpi zum khempeuh buluah in lak sawm ung. Hih in 2022 kum thak ading ka ngimna uh hi ci-in Tamu PDF makaite khat in gen hi. Leitung kimawlna thuthakte, thupuak Pu En Lian Pau. Tennis thuthakte, ATP Cup 2022 kici pasal tennis team a gam team tawh kidemna a beisa January ni 9, 2022 ni-in Sydney khuapi Australia gam ah Canada team le Spain team te final ah nasiatakin kimawl uh a, Canada team ten zo in siam pen khatna ngah uh hi. Numei tennis kidemna Adelaide International 1 a kici Australia gam ah kimawlna a beisa January ni 9, 2022 ni-in A Barty le E Rijnmijn te nasiatakin kimawl uh a, A Barty in 6-3 6-2 tawh zo in siam pen khatna ngah hi. 2022 Melbourne Somerset numei le pasal tennis kidemna a beisa January ni 9, 2022 in kizo siangin numei final ah S Halep le V Kudermetova te nasiatakin kimawl uh a, S Halep in 6-2, 6-3 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Pasalte final ah Nadal le Maxime Cressy te nasiatakin kimawl uh a, Nadal in 7-6, 6-3 tawh zo in siampen khatna ngah hi. Kei ka min Lia Ong Boih hi.